campeón al Real Madrid de tantos títulos en juego que tiene esta temporada, con tantos partidos por delante. Claro, vamos a ver, es que cuando se ha querido vender, tiene razón que el Real Madrid tiene tantos jugadores de calidad, de clase, ¿qué va a pasar cuando, bueno, pues vamos a ver, es que sea un problema tener jugadores de calidad y de talento, hasta 25 jugadores de esta categoría, es que no es un problema, que es maravilloso, que es una planificación estupenda y se trata de saber llevarlo, que